Kardom, neli men Sarim Tisso, lapen non neli ladak do Japralangso jutang aklam alongsi do, lapen ladak Nihang Donsuri Karbi Jutang Asong havar amei pen ingdeng 27 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje padopon tanglo, lapen labangso ingdeng 27 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje patumi pen chengpon tanglo, lasi labangso kepangcheng ladak jasemet Japralangso Cultural Complex mate Japralangso jutang aklam along Nihang Donsuri havar, Nihang Donsuri Karbi Jutang Asong havar amei pen pachirpipon patumi labangso kechengsi arni labangke rong ketong pensi chengponlo, lapen labangso arong ketong along kechengsi arni sitame Karbi Anglong Executive Member akehai Jagat Sing Engti alanglisi patumi kechengsi arni nangchetongdunlo, lapen pini arni abangke nini lo, lasi labangso arni, pini arni, nini arni, labangso amei along mate labangso Rong Aje along rat atum kopisi kaningjeji ma labangso aputhak itum chinipon lang. Lasi non neli ladak Japralangso jutang aklam alongsi dolo, lapen ladak ingdeng 27 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun alanglitum ahin pen arjunang. Lasi ni labangso arong aje along nangchetongdun pen kosonlo, ning arong ma ning kangsam ma pen kosonlo nanglitum ladak? Ladak Japralangso Nihang Donsuri havar along nelitum laso aklam along mane labangso arong aje along ke nelitum ladak kadokave itum Karbi atum an, bangso havar Karbi akhei atum an laso arong aje kebi along nangchetongdun along ke neli ning sampik. Athema itum Karbi jitu ajutang laso amkha virang rangji ahormu ke itum ladak mane dak pensi puthot pareng thupot, lasi ning samjin. Labangso arong aje ni ko-an do-iklo? Oh, laso arong aje abangke 4 tarik ke reception lo, atumi second lo, pini third lo, pini public meeting do. Ning arongpik ma? Ning arongpiklo neli ahin pen ke, kapachun. Kosonlo ni labangso nangchetongdun pen ning karong pen chenglo lapen kaprek kaprek doji dak kachepate ason dopik, lasi langmepikji ma lo ho? Langmepiklo. Oh, methang pini kosonlo, methang jutang jubat ansosi kepachanji aphan. Oh, ning arongpik. Non lapu nelitum tame pulo, labangso jutang kepangchoji aphan ajoinesi non jasemetpet ove kimi atum dak cheto tonglo, lasi labangso kacheto along jasemetpet Japralangso non jutang aklam along non ove kimi atum chetodunpik tanglo. La-an sose itum kachiniponji aphan itum arjupon tu sinang. Neli laso arong aje along nangchetongdun mane nangchetongdet pu alam kalilo, pining pen neli ningkan 78 laso arong aje along dak cherap chetodunbomlo. Si laso arong aje along lahai kepado pen ilitum culture mate itum ajutang jubat pachanji aphan, lasi ilitum kadokave sitame ladak Japralangso ba Nihang Donsuri. Nihang Donsuri. KCS hiri atum ta, nelitum lasi ladak ningkanvang ta nelitum dak patibom. Patibom. Te non kevangji sat nanglitum labangso chepatirpibomji pusi nanglitum kematha ma? Oh, ahoklo, nelitum ansose patirpiponpo athema ansose patheponbom nangpo, alon pibom nangpo. Kalang na. Lapen non neli nung ladak hanso keplang pu labangso alun kachepate dobomlo. Lasi non itum la-an sose labangso hanso keplang alun mate labangso hanso keplang aputhak itum la-an sose kachiniji aphan non puthot labangso alun le arjupon nang. Non chepate bomlo di. Lasing pen ingkumri kejudun alam di. Nesing pen ing. Itum chinipon nang hanso keplang aputhak lapen hanso keplang kopi apotsi itum lun nangkok lapen labangso aphurkimo ma asapso thihek pen ilitum chini sinang. Lasi ke hai la hanso keplang pu alun kopi apotsi lun nangkok lapen aphurkimo ma asapso nangthan ikji. Hanso keplang mane la neli kechinidun ateng pulo tangte hanso keplang ke ho pirthe kangduk mindar kangduk ahut pen hanso ke nampi namdur ajo si do. Nampi namdur ajo dokok pen aphi okri okhung atum Karbi aso Karbak aso atum okri okhung damlo. Alang abang ke ari cherop-et akeng cherop-etji adung bok adung dolo. akhei vang thekthedetlo, aphangme phangsem vang thekthedetlo. Ji adung bok adung, alanglitum kindu kedong chelong kedong amatsi aphangme phangsem do thekthedetlo. Lasi okri ohung kedam atum aphan pulo, o, rong nangpontha, rup nangpontha, bari adang bathung adam nang-e-amtha, ne mo pirthe kangtang mo longle kangtang Karbi aso, Karbak aso atum, jolongku kedam, longdang kedam pulo tangte neliphan angnim longjir, anghong longjir pen ta, hi-i saidakji, arnam saidakji, vur krem saidakji pusi lasi kethan. Lasi neliphan rong rup nang, la, hanso aphan, songsar poricho aso aphan rong vanlo, rup vanlo, bari adang bathung adam edamlo. Lasi phangme phangsem dolo. Lasi pirthe kangtang longle kangtang pulo, alangli adu akhei chechak unlo. Lapensi non Karbi atum Karbak atum pine song bang kedam, ke pine keso ke-un-e dokok, bangli bangphu chepu thekthe pulo tangte hanso pen sang kelang pu do. Laso hanso pen sang kelang helo, ilitum la non hanso keplang ke, lapusonsi kevi pon-iklo. Lahelo alam bang. Lasi alangliphan choro parpiklo, alangli hanso keplang pu labangso aphuthak nangthan pon thek apot, la-anchot ta kali ilitum, se kachelang pen chenglok kaprek kaprek along labangso itum hanso ke-en do, lasi lahaihui aphuthak alangli nangthan pon thek apot alangliphan choro parpiklo, lasi, ilitum aput labangso arong aje aphuthak la-an sose kachiniji aphan itum langthu-ik bom nang. Non neli thengno do, alanglitum ke ilitum aphi lo, lasi alanglitum pen arju sinang labangso arong aje along nangkachetongdun pen alanglitum aning aklong alam. Lasi aphi atum, nanglitum labangso arong aje along nangchetongdun pen kosonlo, ning arong ma, mare koson? Oh, ning arong he. Ili Karbi jutang jubat pu abang ke ili ning charongpik an mati. Pindeng sumbot pen danglok jutang jubat an ke ili Karbi an abang ke la, initi lo mati. Anke mesen lo. Tangte ni kosonlo? Oh, neli ta ning arong lo. Lason Karbi arong jutang ansose, pate, lason jutang jubat an thurthe thurthe, ansose jutang jubat ta dobompo, thirbompo, mebompo pu jasin ta ning arong he. Lasi ansose klem thek asonte, ansose, nangjapon thek asonte, non aklim bang phar atum ta ansose nangthekpo, nangchinidunpo pu ning arong parlo. Lasi choro parpiklo, puthot itum arju sinang. Lasi ni ilitum ove kimi atum pindeng sumpot chingthang nangji ma lo? Jongsi pindeng sumpot jongsi pachan nangji pulo tangte. Oh, pachan nangji pulo, lasi pachan ong me-onglo, neli ke choropiklo nanglitum aphan. La. Tangte itum ove kimi atum sita, oh, chingthang nangpo, oh, chingthang nangpo lake. Lake non jutang jubat pangtang nanglitum ove kimi atum lo. Lasi songja ke nanglitum helo teri lo de. Lasi alangli sitame pulo, ilitum pindeng sumpot pen chenglok lapen methang jutang jongsi kevirlo pulo tangte, methang Karbi akhei ta virdetji pu angthek alanglitum sitame paklanglo. Lasi ilitum sarhu sarang, atum sitame ilitum aphan nangkapinkhat ason pen pen alangtum lam ningjelo, lasi itum non ove kimi atum pen sitame chinipon sinang. Lasi non neli dak Japralangso along, Japralangso Cultural Complex alongsi dolo, lasi non puthot ilitum arju sinang ladak non jasemet pet labangso achatai along, Nimso Kirung labangso kachepate non chengpon bomlo, lasi kopi apotsi ilitum akhei Nimso Rung nangkok ma lapen kopi Nimso Kirung aputhak la-an sose kachiniji aphan itum arju sinang. Lasi akehai non labangso Nimso Kirung achepate dobomlo. Oh. Lasi labang Nimso Kirung kopilo lapen kopi apotsi Nimso Rung nangkok labangso aputhak asap surang than-ikji ma? Oh, ili Karbi atum ako la non Chomangkan ahutsi Nimso ke kerung, lapen Chomangkan puke lake Chomang along heta kechengsi ke, hala ilitum arecho Musokoida asupo jetia laso karhi cheng henlo, lake karhi cheng ke hala, lasi halaso ahut ke la, lasa kekan si kepu. Lasi halaso ahut lason isi ining kacheparongdunlo la arlosomar atum, hita aphrang ilitum Karbi atum ke arong aje pu ta la-an thekdun longle ave. Lasi laso alongle te jo risomar okorjang hita chetongte. Lasi halaso ahut anvetlo je lason ahut henlo kechetong. Lapen laso ahut Si ining cheparong isi angthek lo lata. Lasi Nimso Kerung haladak dodunlo pulote, lasi Nimso hala chom ahut pen ta lasonsi pute, inut a-Nimsopi jongsi batai kethom Nimso dodunde pulote mo armo po along kalite, ne hala atepo hei along, alok hei along dodun nangkok. Lasonsi kechethan. Lasi isi aning kerung ponlo, la risomar korjang atum ta la aning laso ahut keparong pon. Lasonsi. Tangte non labangso akachepate ke jutji asonlo ma, mate ko-an angdengsi libomlo? Oh, non ingdeng hini anbak si dopo. La jutjelo pute kaprek kaprek kachepate do-i ma? Do-i lang. La non laso pen aphi ke krongchui kibut si chepate ponpo. Krongchui kibut di? Oi. La krongchui kibut ke koson itum alam kacherap atum alam Karbi akhei along cherap atum alam. Krongchui aphrang pen ta ilitum Karbi atum isi lun kan, laso ke-en ahormu ove charli pen ta chepate-i, laso ove charli pen chingki-i, instrument ba lason ahormu lo, krongchui kibut ta. Lasi non ilitum theklonglo, Nimso Kerung aputhak alanglitum nangthanlo, lapen Nimso kopi apotsi rung nangkok ma, lapen komantusi kerung ma, labangso aputhak alanglitum nangthan pon-iklo, lapen ke krongchui pu aputhak sitame alanglitum nangthan ponlo, lasi non dak Nimso rungtangdetlo pulo tangte krongchui kibut labangso kachepate tame chengkitpo pusi alanglitum nangthanlo, lasi la-an sose itum langthu nang. Dak Nimso Kerung kachepate alanglitum langpon bomlo. Lasi ni nanglitum labangso Nimso Kerung kelang pen ning arongpik ma? Oh, ning arong-olo nelitum ke. Ning arongpik ati. Oh. Oke, nangli sopi lo ma? Oh, neli sopi lo. Kalang mati arta ko-an lo puke? Chiklo jon phli ave le. Chiklo jon phli ave nangli. Oh. Tangte ni la non kepado pon ajutang kachepate along nanglitum ke ning arongpiklo. Oh. Lapen non ove kimi atum ta jutang kapachingthurji aphan chepaduk nangji ma? Oh, ansi chepaduk nangpo. Ansi chepaduk nangji. Oh. Oh, lasi alangli ahin pen ta pulo, ilitum jutang jongsi pareng berji pu tangte ove kimi atum ardi pidun kenangsot pusi pulo, lasi puthot ilitum arju ponthu nang, ilitum along dolang, lasi non pu nelitum along dolang, lasi ni labangso kelang pen ning arongpik ma? Ning arongpiklo. Nangli ke non asor do ne? Neli he, Balipathar asor, nelitum ke, Joelson Terang arong asor. Oh, nangli tudap pen daksi do ma? Daksi do. Tudap pen daksi do di. Oh. Nelitum nangchoche ajak, nangchoche pik pensi kevang. Oh, ta la jutang aphan kachinghon ajoine loksi nangtum ada. Kalang. Tong tu ning do di. Lang ne ning kangsam pensi kevang ke. Lason di. Lasi non ilitum theklonglo, non dak jasemet pet jutang kachinghon chot kapu kali. Ladak ilitum jasemet pet saru sarhang wi pen chenglok lapen ove kimi atum an choche silele ladak jutang aphan kachinghon ajoine dak nangchetongdun, alanglitum ladak nangchetongdunlo. Lasi puthot ilitum arju nang, lapu dothulang, lasi ni nangli na asor lo? Neli Nambor Adorsho asor. Dak ke tudap tong abang ma, mate non si nangli? Oh, mo pen lo. Mo pen di. Koson lo dak kadokave arleng dopiklo lapen ke Nimso ta runglo lapen penang an ason kachepate doji, la nangtum ning arongpik ma kelang? Oh, lake ilitum Karbi a-culture pen ma hedi. Ilitum Karbi a-culture, lahai aniyom niti Karbi a-culture nangkebi pen ilitum Karbi atum sitame lahai kachelang long, lasi neli ta ning aronglo. Lasi ansosi Karbi a-culture mate la Karbi atum ajutang jubat kachepavirvedetji aphan pindeng sumpot pen danglok, laso kedo kekelek si neli ta neli ning arongpik. Tangte ni la jutang pachingthurji pulo tangte api apo atum asomar aphan chethan nangji ma lo? Ahok lo lake. Jutang pachingthurji pulote ilitum Karbi atum api apo atum pensi ekdom osomar aphan chethan nangji lapen chepare nangji. Emena Karbi a-culture laso chepangtang nangji, alun alam pen chenglok pindeng sumpot lahai sitame ilitum chepangtang nangji pulote ilitum api apo pensi. Lasi alangli ahin pen pachini ponlo, jongsi jutang jongsi pachingthurji pulo tangte api apo atum asomar aphan kachipinkhat lapen jutang kopilo pu asomar aphan kapachini ta kenangsot pu labangso alam sitame alanglitum paklang ponlo, lasi lang-ik bom sinang ko-an sose itum labangso aputhak. Kardom, neli Junali Timungpi, pini ladak Nihang Dhonsuri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum isi achai mek kedeng ponji do lake. karju kethak ajaimek, lasi ladak pini Nihang Dhonsuri havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along penang an amonit atum nangchetongdun do. Lasi nelitum KAT News ahin pen nelitum chihut chiput mate karju kethak ajaimek padoponji. Lasi labangso karju kethak ajaimek along nelitum pen arjuponpo, lamthe arjuponpo, alanglitum nangthak unthek pulote nelitum ahin pen asap sues tame nong-e dak amat pajirponji. Lasi arjuponlonang. Oni nangli nangthak thekji ma nelitum pini KAT News Channel pensi kevang. Lasi nelitum ladak Nihang Dhonsuri havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along nelitum kevang lake karju kethak ajaimek padopon. Lasi jongsi nangli, jongsi neli nangkarju lamthe nangthak thek pulote nangli dak amat nelitum nong-e ta do, nong-e nangpajirponji. Lasi lake akejoi si neli nang-arjuponpo. Pining dak Nihang Dhonsuri havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ko-an angdengsi lelo? Ne chinine jata. Lamthe abangke lapu henlo, kesung-o kali. Neli lamthe abangke lapu henlo. Pining havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Nihang Dhonsuri along ko-an angdengsi plengponlo? Ne ningje thekthe. Nangli nangthan thekji ma? Thekthe ni. Lapu nangli nangthan thekji ma? Pining havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Nihang Dhonsuri KSS aklam along pining ko-an angdengsi plengponlo? Chinine. Nangli nangthan thekji ma ni? Nangli nangthan thekji ma? Pining havar Karbi Riso Nimso Arong Aje ko-an angdengsi plenglo? 27. 27 angdeng ansi plenglo pining aningkan. Kalanglo ke di 27. 27 havar Karbi Riso Nimso Arong Aje di. Lasi lapu alangli bongso pen neli karju lamthe alangli nangthak untheklo. Pining havar Karbi Riso Nimso Arong Aje lake ingdeng 27 angdengsi leponlo. Lasi nelitum alangliphan nong-e asap sues tame do. Lasi nong-e pajirponthupo alangliphan. Lasi alangliphan nelitum asap sues tame KAT News Channel ahin pen nong-e pajirponpo, alangli neli lamthe nangthak unthek apot. Lasi nangliphan nong-e. Nangli lali, nangli la hek pen rat aphan paklangji ma? Chorolo nangliphan? Hari Harmon Terang. Harmon Terang di. Ilitum Karbi akhei along, Karbi akhei along itum arecho do. Labangso Karbi recho amen kopulo? Labang neli thakthekthedetpo. Chokji puthot neli lamthe abang lapu henlo. Hako ahut pen arlosomar atum angbong pen pindeng sumpot kapinchong hako ahut pen hon kejengcheng Serdihun pu arloso, lasi akur kopilo, Serdihun akur pilo, than thekji ma? Chinileji bon. Chinileji di. Lasi puthot neli arjuponthupo. Karbi Anglong along, Karbi Anglong ta district nangji pu komatsi memorandum kipichenglo? Neli matha ateng ke Semson Sing Ingti ji ma pu. Ahoklo lake Semson Sing Ingti, alanglisi Karbi Anglong ta district nangji pu kechengsi memorandum alanglisi kipi pajir abanglo, alangli Ru Semson Sing Ingti, lasi alangliphan choro nangji, alangli lapuson alamthe nangthakpon thek apot, lasi nelitum ahin pen nelitum asap sues tame nelitum along nong-e do, lasi nelitum nong-e pajirponpo alangliphan. Nangli labangso anong-e hek pen nangli rat aphan paklangji ma? Lasi chorolo nangliphan. Hako pen arlosomar angbong, Karbi angbong arlosomar angbong hon kejengcheng mate pirthak ahin anat kethanponcheng lake Serdihun. Di, lasi Serdihun akur kopilo nangthan thekji ma? Thekthe. Lasi puthot nangli nangthanthu thekji ma? Hako ahut las ningjeje. Pinso abang arloso aphan chelangdamlo pulote, arloso hem asor atum pinso aphan pupu nangli pasimu thek ma pu pi aphansi pudam? Ha? Hako ahut Jongsi pinso abang arloso chelang dampo. Te arloso hem asor pinso aphan arjupo, nangli pasi muthek ma? Kopi aphansi pu dam? Pasi mudam he. Te charkli aphan lo. Se charkli lahai aphan de. Charkli aphan. Pini pina kapherem se karkli. Oh, lahai aphan lo. Lahai aphansi kipu di. Se karkli. Ako dothulang neli along. Pinso hem asor abang arloso atum aphan arjupo. Nangli sining jongthek ma pu, kopi aphansi pu dam? Sining jongthek. Sining jongthek ma pu, sining jongthek ma pu. Pi aphansi pu dam? Ta. Hon kejeng aling. Kali bo. Hon kejeng aphan kali. Hon kejeng aphan de. Lasi choro bolo lapu lapu phi aphan. Hon kejeng. Alangli lapuson nangthan un thek apot. Lake nangli sining jongthek ma pu ke lake nangli hon jengthek ma pu aphansi kipu. Lasi alangliphan ta nelitum ahin pen nong-e do. Lasi nong-e pajirpon nang. Lasi phi nelitum asapso sitame nelitum KAT News ahin pen nangliphan nong-e pajirponlo. Lasi laso nong-e nangli hek pen rat aphan paklangji ma? Paklang. Lapu paklang. Ati kardom chipi chuna. To, kardom, kardom. Ning arong lo. Ning arongpik alam lo. Ning arongpik lo di. Ning arongpik alam lo. Lasi nangli moning ta lapuson thotsi nangli ladak jutang aklam nangchetongdun chiji ma? Nangdunji. Nangdunji di, ta choro lo. Karbi angbong pen, Karbi akhei along itum recho do. Lasi labangso recho amen nangthan thekji ma? Recho amen thekthe ni. Thekthe di. Lapen puthot arjupon thupo. Karbi Anglong amahang kethek cheng kopi aningkan pen kopi arni lo? Amahang kethek he. Amen ketha pangcheng pon-ik bomlo. Son cheng ni alo. Ini ngeton ta cheng lo ni ha. Hako pen lason kipu do, nangli sining jongthek ma pu kopi aphansi pudam? Sining jongthek ma. Sining solo, sining jong, sining jong un ma. Jongthek ma. Jong e jong un thek, same kosonsi mane. Hako ahut lasonsi chipu mane labang ke isi sarlamthe ason lo. Lasi kopi aphansi pudam? Chinine. Chinine ke di. Labang ilitum Karbi recho amen abang ke lake Ramsing Ronghang lo. Lapen sining jongthek ma aphan ke nangli hon jengthek ma pusi karjuju hako ahut. Well, right now I'm standing here at Japralangso Cultural Complex, where the 27th edition of, you know, Zonal Karbi Youth Festival is going on here. And alongside me, ladies are here. So I'm going to ask them a question, and if they are able to answer my question, they will be given a prizes. So I want to ask you one question. Since you are wearing this attire, can you name what is the attire that you are wearing? Can you name it? Yeah, Pini Pekok. Pini Pekok. Okay. And do you know, since now the Karbi Anglong is now separated into how many districts? Since Districts, two district. One is West Karbi Anglong and one is East Karbi Anglong. And from where you are? I am from Bokajan. Yeah. Okay. So since they are able to, you know, answer my questions, so from our sides, we will be giving the prizes to them. So I would like to request my colleague to bring the prize. You share this. Okay, this prize. Okay, this is for you both. Since you, can you tell us from what community you belong? I belong to Assamese community and she is Manipuri. Manipuri. And we are very great that you wear this attire, and hopefully in the days to come you will be wearing this attire, and we are very happy to have you here. Thank you. So lahenlo ilitum, alanglitum ahin pen sitame isi hini akarju nangthak pon thek apot, lasi alanglitum aphan tame non alanglitum aphan prizes pon tanglo. So yes, oh right. It will give you an opportunity to drink some coffee. So you please share the coffee. Okay. Okay. Can you show this coffee to us? Oh yes. And since you are here, so how you are feeling right now since you are experiencing this festival? Are you happy or Yeah, we are happy. Like, we are getting to sing this Karbi dance and Karbi food. We are getting to eat the foods and all. Yeah, we are happy. We are enjoying here. Okay, so do you have any Karbi friends? Yeah, of course. My friends, actually, my friend invited us here, Chandaram Bey. Chandaram Bey. Okay. He is the executive member of this community, and like my friend, he is opening a stall here and Food stall. Food stall, and we had food there. Okay, can you name any Karbi traditional food? Can you name? Hanserong. Hanserong. Do you like Hanserong? Yeah. Yes, of course. Hanserong And other than Hanserong, what do you know other than Hanserong? I don't know the name, but you cook it with pork and sesame seeds. Okay. Roasted pork and roasted chicken. All right. So, do you know any Karbi traditional dance? Name of the traditional dance? Bamboo dance. Bamboo dance. Okay. And I don't know anything like harvesting dance. Harvesting dance. Yeah. Okay. All right. So we are very happy to know that these ladies are, you know, knowing anything about Karbi. So that is why we are very, very much grateful to them. So thank you so much. Though we are Assamese, but we stay here. We born and brought up here. Yeah. So we know, obviously, it's our land. It's not. We are not different from Karbis. Okay. Yeah. So since they are stating that they are not a difference from Karbi, since they are born up here in Karbi Anglong, and that is why that may be the reason that they know everything about Karbi. So that is why they are here and experiencing this Zonal Festival. So thank you very much. Ilitum along do Rangsina Sarpo achatai do, lasi Rangsina Sarpo ke kopi akuru lo? Ni ne bo neli ke. Tangte puthot dam thulo nang, pining Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ko-an angdeng plenglo? 27. 27 angdeng di. Ko. Chorolo alangliphan, lasi nelitum ahin, KAT News ahin pen asapso sitame nelitum along nong-e do, lasi alangliphan puthot nelitum nong-e pajir pon thupo. Kardom. Lasi nangli labangso nong-e hek pen nangli rat aphan paklangji ma? Lasi kachepate dunji abangphu abangpiang sitame dak. Arai. Lasi labangso anong-e longdet pen nangli ning charong ma? Arongpiklo neli, laso anong-e kelong pen neli ko-an lone neli ning kangsam, ko-an lone neli ning karong. Lasi neli la nanglitum aphan la nangkarju pen neli ansose ne, mo aningkan ningkan sitame ko ansose ne nangkethak dun thekji aphan ako ansose ne bor-i pon thupo pusi neli ning ingsamjin pen nanglitum aphan nangthan kardom. Choro nangliphan. Hako pen ilitum akhei along Karbi angbong pen hon kechengcheng labang ke Serdihun. Di, Serdihun akur kopilo nangthan thekji ma? Christine Teron. Alangli pining ve ilitum along dak nang. Chorolo alangliphan. Serdihun ke Timungpi. Lasi alangli neli karjucheng alamthe pen ta alangli nangthak-un theklo. Lasi chorolo nangliphan. Lasi puthot nelitum KAT News Channel ahin pen alangliphan asapso sitame nong-e pajir ponpo. Lasi labangso nong-e nangli rat aphan paklangji ma? Lasi labangso nong-e nangli dengpondet pen nangli ning charong ason do ma? Arongpik, arongpik, arongpiklo. Kurvangthu, ansose nelitum lasonthot mane a program along nangtum mane lasonthot a program kebi pen neli ning sampiklo. Choro nangliphan. Ilitum Karbi angbong, Karbi akhei along, Karbi Recho do, lasi Karbi Recho, non kedobom Karbi Recho amen kopilo? Non kedobom Karbi Recho lake chinine. Lasi puthot alangliphan arju pon thulo nang. Karbi Anglong amahang kethek cheng aningkan lake 1951, 17 November. Lasi chorolo alangliphan, neli lamthe nangthak-un thek apot, lasi nelitum KAT News Channel ahin pen nelitum asapso sitame nong-e do, lasi alangliphan nong-e pajir ponlo nang. Lasi nangli labangso anong-e hek pen nangli rat aphan paklangji ma? Lasi labangso nong-e nangli dengpon longdet pen nangli ning charong ason do ma? Ning charongpiklo, la KAT News a-print do, KAT News nat pen. Thank you so much, KAT News. Chorolo nangliphan, chorolo. Nanglitum non kachipindeng ape ari ko-an an keme di, kalima? Mepikpik lasi ilitum aphan, ilitum akhei along pindeng sumpot ahin anat hon kejengcheng komatlo? Pindeng sumpot ahin nangkepaplang abang. Seldihun Timungpi. Lasi chorolo alangliphan, puthot choro tholo alangliphan. Lasi nelitum KAT News ahin pen asap swetan nong-e do, lasi alangliphan pipajir ponpo non. Lasi ni nelitum KAT News ahin pen nangliphan asap swetan nong-e do. Thank you lo. Lasi nangli labangso nong-e hek pen nangli rat aphan paklangji ma? Lasi nangli pine pachini ason do ma la nangli la nong-e longpondet pen? Kopi ha? Nangli pine lamthe kepachini ason doji ma, nangli ning arong-o ma koson ma la nangli nong-e long? Lo nelitum hadak pen, dak reception pen vanglo, dak bara anjo mang pen vanglo. Nanglitum aphan chetonglo pen jo neli, nanglitum kopisi nangkarju ma neli nangthak theksedet na apot ta neli ning mathalo. Sitame nangthak thekser pen non ne em laso nong-e long pen ning arongpiklo. Kadokave KAT News aphan ta chorolo. Chorolo nangliphan ta, lasi puthot aningkan ta ilitum chetong longji aphansi ning thelo. Lasi puthot nangli long damthulo nang. Ilitum Karbi akhei along ilitum arecho do. Lasi non kedobom Karbi Recho amen kopilo? Lasi nangkelele lang a-unit atum sitame Sumsong Sing Ingti. Recho abang. Ha? Recho abang. Recho amen. Labangso kachepate chek panipo. Lasi labangso kachepate bo, bo tong si Ha? Tame amen binong bang ke. Kali pulo tangte. Karbi Recho apor kopilo? Kaduri ajok. Ilitum ihong iko ne daji. Chininedetlo ne bang. Ane ke Ronghang. Karbi Recho, non dobom Karbi Recho amen. Horen Sing Ingti. Ha? Horen Sing Ingti. Recho abang. Recho abang. Neta thekthedetlo. Lasi puthot nangliphan arjuponlo nang. Ilitum along non do Rangsina Sarpo achatai do di. Lasi labangso Rangsina Sarpo ke kopi akuru lo? Ilitum KAT News Channel ahin pensi kevang. Lasi nangli men nangchethan ma? Robinson Hanse. Nangli pini labangso arong aje along ko-an ning arong? Neli ning arongpik atheke Karbi anisba aningkan aningkan me pining anvelo. Lasi pachuning along pen pining keprek ason theklong ma? Keprek ason ke asap keprek ke theklong. La kebi abang asai sai pen kereklo. La-an lo ne abang theklong ke. Lake di, lapenlo pining ladak nelitum vang pen nangtheklonglo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nihang Dhonsuri along longni achatai do. Lor Chuti lapen Rangsina Sarpo achatai. Di, lasi Rangsina Sarpo kopi akuru lo? Solo. Neli chini bon neli no. Nangli nangthan thek ma? Thekthe. Nangli ke? Chinine. Chinine. Ante Lor Chuti achatai puta do. Labangso Lor Chuti amen binong kopilo? Lasi nangli labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli labangso kulat kebidun pen ko-an pini ko-an, non kelong ke 1450 vela. Arleng pen nangthan thekji ma? Arleng pen ma. 1450. Kalang di. Nangli men pilo ne? Rita Terangpi. Nangli na pensi ba? Neli Baripathar Borla Hansik. Kalang di, lasi nangli labangso kulat aningkanvang ta laso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangbidun ver ma? Kali pining pensi kebidun chenglang. Pining si kebidun chenglang di. Kebidun cheng pen nangli nang-o ason si theklong ma? Neli ke nang-o ason pini ke an si theklongle, pini pini. Si theklongle di. Lasi puthot nelitum KAT News Channel ahin pen nelitum karju kethak ajaimek bipon. Lasi labangso ajaimek along nangli neli lamthe nangthak-un thekser pulote nangli pen nelitum ahin pen asapso tame nong-e do, lasi nangli nong-e longpon-ikji. Lasi neli lamthe abang ke lapenlo. Ilitum along non Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ilitum dak Nihang Dhonsuri Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum hini achatai thekponlong, nelitum dak vang pen hini achatai thekponlong, lasi isi abang ke Lor Chuti lapen isi abang ke Rangsina Sarpo achatai. Di, lasi labangso Rangsina Sarpo ke kopi akuru pensi amen kachethanglo? Neli ke labang nangthak-un thekthedet pu bon neli abang ke. Lake di, lasi puthot neli lamthe arjuthupo. Ilitum So-arlo ke kachini kenangsot labang ke ilitum a-Karbi along hako pen ilitum aphan hon kejengcheng, hon kejengcheng mate ilitum pindeng sumpot kethakcheng abangpi amen kopilo? Pindeng sumpot. Neli ke chinine. Chinine ke di, chorolo alangliphan. Ilitum Karbi akhei along Karbi Recho amen, non kedobom Karbi Recho amen kopilo? Rangsina Sarpo kopi akuru lo? Rangsina Sarpo ke Terang. Akuru, kopi akuru lo? Hemphu. Lasi chorolo alangliphan. Apor nangchipidun thek apot. Lasi non puthot Kromchui kibot kachepate chengpon-ikpo. KAT News Channel ahin pensi kevang, lasi nanglimen kopilo ne? Mongol Sing Terang. Mongol Sing Terang. Lasi nanglilong laso cheng amen ke kopilo ne? Chengpi pu bo. Ha? Chengpi pu bo. Chengpi. Lasi labangso chengpi nanglithip nangpaklang thek-ik ma? Chorolo alangliphan lapuson nelitum aphan nangpaklangpon thek apot, lasi puthot nelitum KAT News than thekji ma labangso chengpi nangli kithip, kopi ahut si kithiplo? Ritnong Chingdi. Ritnong Chingdi acheng di. Lasi nelitum KAT News Channel ahin pen nelitum pini chihut chiput ajaimek, karju kethak ajaimek bipon, lasi labangso karju kethak ajaimek along nangli neli lamthe nangthak thek pulote nelitum longnong-e do. Lasi nangliphan arjuponji abang ke lahenlo. KCS amahang kethek cheng kopi aningkan? Chinine. Chinine di. Lasi labangso achatai along labangso longklam along labangso Nihang Dhonsuri Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along ilitum thekpon longlo, longni achatai do. Lasi labangso longni achatai along pe ilong abang ke Lor Chuti achatai along abang ke Rangsina Sarpo achatai. Lasi Rangsina Sarpo ke kopi akuru lo? Kongchui. Puthot neli along nangcherapdun abang do, alangli ke Sarim Tisso, lasi puthot alangliphansi neli karju kethak ajaimek alangliphansi pipon thupo. Choro parpiklo, Jonali neliphan apor nangpipon thek apot, lasi labangso karju kethak ajaimek neli puthot pangchengpon thekpitpo. Itum ladak karju kethak labangso ajaimek do, lasi labangso ajaimek jongsi, bangso nangkarju jongsi nangli nangthak thekdet pulotangte, nelitum ahin pen nangliphan nong-e nangpikpo. Chok-ik ma? Chok di. Tangte itum Karbi along. Karbi along akur ko-an do? Kur pho. Kur pho. Anke labangso akur kadokave nangli pu lap thek ma? Lap thek mane. Lap pho, akur pho. Ejang lo bo, tungjang lo bo, kronjang lo bo, hanjang lo bo. Hanjang. Anke lijang. Lijang. Choro parpiklo, alangli labangso akarju neliphan nangthak thek apot, lasi nelitum KAT News Channel ahin pen alangliphan masap sowet sitame ilitum nong-e pajir ingtung, lasi alangli labangso anong-e nelitum ahin pen pajirponpo, lasi nangli men abang koson ik na? Neli men Purnima Timungpi. Lapen lo nangli ke? Paklangso, Paklangso nongtu. Paklangso nongtu di. Lapen nangtum dak nangchepate aphansi kevang? Kevang. Chepate aphansi nangti bang ano tum abang ke? Do o jo. Dopik di. Bang. Oh. Kadokave ano lo ma, kadokave sakil di. Oh, to. Tangte labang me nangliphan nangpajir-iklo. Lasi labangso ahormu nanglitum, nelitum atheng nangpupe-ikji ma? La nangli hek-iknon. Lapen ingpu-iknang. Lasi la rat aphan paklangtha. Ingpu la en-ikdetnon. Jo, lahenlo, alangli lason so nong-e cheparlongponlo. Lasi kosonlo, ning arongpik ma? Ning arongpiklo. Ning arongpik. Lasi lahenlo, alangli labangso karju nangthakthek apot alangli nong-e cheparlongponlo. Lasi la-anso si itum arjuponthunang. Hanjanglangso pen lun chethak chepate aphan chesik venlo le pulotangte kevai aphansi pachinilo. Lun chethak chepate ponbom, chepate det. Sar Kambura Timung, Sarpi Philinai Tipi, Sar Mohen Ronghang, Sar Sarsing Terang, lapen Sar Jagiram Singnar. Nanglitum nahok ido sitame. Ladak Japralangso jutang aklam along nelitum aningkanvang ta lason Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedoponver. Lasi pining abangke ingdeng 27 angdenglo. Lasi nelitum kedamtang tarik 4, niphai 4 pen non 7 arni ansi jut-ikpo. Lasi nelitum laso angbong chepate labangke kan barim, lun barim pen danglok lahai lun sito bak akimi lapen aban abarim lahai kadokave adap nelitum dak kachepate pon kedo. Lasi kadokave son 30 ba son 40 angbong ite items mokha nelitum dak chepate ponbom. Lasi pini, mane penap tangke kejutsi arni lo. Lasi kachepate pini jutdunde cholang, penap 12 baji, 12 aphrang along nelitum chepate ason mung do-an tame kejutpon-ik lap aphansi bor-ipon. Ingdeng 27 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje aputhak nanglitum Karbi Nimso Chingthur Asong pen kopisi message pi? Oh, kardom, nelitum Karbi Nimso Chingthur Asong ahin pen nelitum labangso Karbi non la Zonal Festival non ingdeng 27 lo mati di. Lasi laso abang itum Karbi Anglong havar kaprek kaprek adim sitame lason Zonal Festival mokha ke doponlo, lasi along tin along sitame Karbi pu laso isi ajutang jubat lapen pindeng sumpot, lason kepathu angdeng an sitame labangso amei along pensi ilitum asontin along sitame pachethang pon thekji aphansi nelitum ahin pen sitame kadokave la Zonal Committee mate KCS Central Committee aphan sitame chorolo lapen kevang rong asor mane unit tin pen kevang atum si alanglitum ahokpet pen kachepate dunji pining pen anpar sitame moning asengkan ansose methang apindeng sumpot pen vang pensi elam eki do-an sitame isivet pen kedo thekji aphan, ansose kepachan pon thekji aphansi ilitum Karbi atum an abangke pindeng sumpot chingthangpet pensi labangso Zonal Festival labangso along, ilitum along sitame nangchepate dunji mate kelang sitame ansose aphai kepa-ongji aphansi kadokave Karbi akhei atum aphan bangphutin aphan sitame kachiningri pon mate lapusonsi neli abangke hirjume abangke pajir ponlo. Lasi pining aningkan labangso ladak adim along sitame mesen pensi non damtang arni abangke kecheng pen sitame nelitum chetongdun longlo. Lasi dak me mesen asonsi non pusitame theklong mephun pen kadokave si ansose mephunji aphansi kadokave tame chesiklo. Lasi labangso adim havar along mate isi la kachepate lun kan havar along nangleroklo pute ladak ke kaprek kaprek alamthe chepale chepupepin pensi isi Karbi pu isi ingthir-et pen kedoji aphan bangphutin sitame elam eki pindeng sumpot lun kan an sitame ning isi pensi donangpo. Lasi ili nanglitum kevang apot nanglitum aphan tame chorolo, nangli tame Karbi apindeng sumpot pen kevang ansose chorolo. Lasi nanglitum kadokave ta chorolo, KAT channel ahin pensi nangtum vanglo mati di, nangtum aphan ta chorolo. Lasi nang Zonal Committee alangliphan nanglitum chingkilo, pen mo dak kaprek kaprek nangtum chingkilonglo, penang along pen nangtum longlo. Lasi nelitum ke, neke KNC atum ke pindeng sumpot pachan nangpo mati di. Laso ateng pindeng sumpot elam eki. Laso abangke ansose la non ali sarpo atum ta nanglelo ke jo. Nanglitum aphan ta mo chingki ponthunon. Lasi nangtum aphanta ansose choro pajirponlo mate Karbi Anglong havar along kaprek kaprek zonal kepatipon laso havar amei, laso katalonpon along sitame, along tin sitame phone pen kepachunpon unji aphan lapen nonsi tumi tumi de Karbi jang seta pini abangke kadokave rat akopai pen mane ilitum Karbi akhei atum isi kachingrumpet ahavar along pen kemephonji angthek aphansi pini arve sitame pini anke avedetlo, lasi penap arni abangke dak rat ameipi asonsi doji pusi pulo, lasi nelitum aphanta kadokave daksi chetong unpo lapen itum Karbi Anglong MP alangli Horen Sing Bey sitame ladaksi vangji pu abangke alo along theklonglo, lasi ko-an dong aphai pachetong unji de labangke penap aporsi thanpo. Kardom. Jutang aklam along kepadopon ingdeng 26 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje non kosong pen sitambom lapen non kopisi itum lapen ave nangli pen kopisi ningding. Aphrangsi nangtum KAT Channel aphan neli ahin pen mate jutang asong pen suri suri kardom pajir-iklo, kardomlo. Lasi pining anke havar amei ningkan 27 an nangplengtanglo, nangletanglo. Lasi laso adak ilitum Karbi akhei atum ko-an paphranglo ma, ma koso alongsi dobom ma, labangso abang ilitum theklonglo. Lasi non abangke ilitum akhei ajutang ta penan akangtui kedunlo, pojasi nelitum abang jutang asong atum pen kematha. Laso abang dolo, lapen ke sodak thaksi rong rup arlo anta non abangke jasemet pet non kachingthurmi ove kimi akhei, riso nimso atum ta emethang ajutang, emethang alun alam ingchun nangji, ipindeng sombot dover nangji pu alam matha pensi non abangke rong rup penta vanglo, lapen nangchetongdunlo, lapen ke ilitum Karbi akhei ajutang, lapen ke sodak thak akaprek kaprek ahin sitame kepaphrangji aphan non ke ove kimi atum ta nangthurdunlo. Lasi labangke isi ilitum Karbi jutang asong atum penta isi kachingthurlo pusi nelitum mathadamlo. Lasi non nelitum pini ladak kevang abangke, nelitum abangke ladak itum langcharilo mate observer sap si nelitum aphan nangtoilo bang athom. Don nelitum dolo, la Mongol Sing Killing, lapen inut Sangpi Kasang Terangpi, alangli non kam dokok amatsi Diphu damjuilo, sitame nelitum aphan ke daksi arpu nangpeklo, lasi neta pini ansi vangronglo. Athe neta ha, adal itum den arong along ta do. Lasi hadak alomso chedunrai amatsi ako pu vangthulo. Lasi neli matha ateng pulote dak abangke neli kevang pen ta kechorolo. Ladak ke anerlo apor seta armu chetok-o. Lapen ke ilitum colorful jo, ekdom mane methang apindeng sompot pensi chetheklong. Lasi mesenlo. Lasi non abangke lapsonsi vanglo, itum akhei abang ta methang adhorom, methang alun alam, methang apindeng sompot ingchun nangji pu abangke kadokave atum ta akamatha dolo. Laso bangso ke ilitum nangli neli kadokave kecherap pensi labangso adi chelonglo pusi neli mathalo. Lasi nangtum observer ateng pulo tangte ladak laso ahavar along abangke mesen me-et pu ya lasi. Non ma ketheklong ke mesen lang ke jo. Mesen lang. Lasi penap dolang ansi. Kalang. Seta mesenji ladak abangke. Mesen. Athe ladak atum jo, alanglitum do, kadokave atum do jo. Jo lapu ke neli iklo jo. Ai, ai. Bi, halapu along ta dolo jo, hala ta dolo. Pu alangtum ta do. Kadokave dak ke, mane, kepudam pulo tangte jutang. Mane, cultural so a-minded abang dak ke do ho. Dak abang do, dak abang ke hotai neli aphrang ta dak observer nangtanglo ho. Ai. Mesen lasi, mesen. Chorolo, lasi non ketheklong ateng pulote dak ke paphrangpik. Chorolo. Lasi Saim. Peta dap pen nelitum Diphu pen nangbarjui pen nelitum pu-an ajak keding alik hingno pen nelitum kevang ladak an. Nihang Dhansiri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje an nelitum dak an kevang. Lasi nangli ladak nanglerok pen ko-an alira chom theklong ba ko-an ning arong nang? Ahoklo, dak ning arongpik, athema kopi apot ma to dap pen itum Diphu pen vang. Diphu pen kevang pen an kahelo ladak an. Japralangso jasemet pet nanglitum aronglo. Lasi nanglitum arong vang pen kevang chenglo pule puta hinunelo. Lapen ke labangso kevang along pen nanglutchok pen dak rat atum chingkimepik. Lapen ke jasemet pet nangjirpi atum ta to dap an nangpachula ta ning sampiklo. Ok ahan chumepik. Lapen ke lapuson kaprek kaprek itum dak theklong ason son dopik, to dap itum dak vang pen masi nimso kirung theklonglo, lapen hambi pathu theklonglo, lapen hanso keplang alun itum arjulonglo. Si lahai itum kenangsot ahormu kenangji ansi itum theklong amatsi ning cherong thoretlo. Lake dei. Lasi puthot aningkan nangli ladak kevangji aphan ning hangthulang ma? ahok lo ning arongpik apot, ning karong ahormu lo pote klem bar ding tung re, lasi moning ta kevangji aphan kangtung do thukoklo. Lasi laso kevang tungjilang pulo tangte, jasemet pet nangli pen cherap nangkokpo, lasi nangli pen sitame cheraplo pulote la-an si itum ako chingki thulongpo lapen ke, nangli, ladak ko-an ma kopi ma kesung pen chenglo, dak kopi ma kenangsotji chenglo, kadokave itum lahai aputhak itum chethan longpo lapen jutang aphan aphrang keponji koson ma labangso aputhak itum achar pen achar itum akatibok itum chevanglo pulote, chevang chedamlo pulote lahai kachethanji aphan itum avarsai longpo. Lasi alangliphan choropik anlo sarim aphan lapuson jumesen jumesen alam ilitum aphan nangkethan apot. Ladak pini Nihang Dhonsiri havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alangli neli rong lo, lapu alangli ke alangli Diphu pensi kevanglo, lasi ladak nangchetong ponpo neli ning sampiklo alanglitum aphan. Lapen puthot aningkan ta alangli nangchetong ponji pusi neli ning thedamlo. Nangchetong.